الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Ӏамийна долуш долчу дика хӀуманашха, пайдехь долуш долу хӀуманашха хӀума ду. Бусулба стага ша шен хӀусамера ара а ваьлла, цхьанах новкъа ваьлла воьду заман чохь, оцу шен бух буьтуш болуш болчу охӀлан цо доӀа дар. Иштта доӀа ду иза, и доӀа цо дахь, оцу вахарера и вуха верззалц АллахӀан Ӏалашонна кӀелахь и цуьнан хӀусам хир йолуш, цуьнан хӀусам чохь болу нах а. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вара олуш: «أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه». АллахӀе лардан дӀаделли-кх ас шу, шен бух буьтуш болчу нахана доӀа дора цо и олуш. Иштта АллахӀ ву-кх иза, шега лардан дӀаделлерг зе ца дойуш верг ву иза. Дагца теша а тешаш ахь иштта доӀа дой, хьайн бух буьтуш болуш болчу цӀийнан охӀлан. Хьо юхаваллалц сагатта а ца дезаш, АллахӀан Ӏалашонна кӀелахь бу уьш аьлла, тешаме бу уьш. АллахӀан пурбанца. Аби ХӀурайраса дийцина хьадис ду: «ألا أعلمك كلمات علمنيهن رسول الله صلى الله عليه وسلم». Пайхамар суна Ӏамийна долуш долу дешнаш Ӏамадеша хьуна, боху Аби ХӀурайрас цхьана сахьабичуьнга. «إذا أردت سفرا تقول», хьайн новкъа вала лиъча ахь олийла, боху: «أستودع الله دينك», АллахӀе лардан дӀаделли-кх ас хьан дин а, «وأمانتك», хьан тешамале хилар, «وخواتيم عملك», хьан чаккхе а АллахӀе ларъян дӀаелли ас. Хьан Ӏамал дикачу хӀуманна тӀехь чаккхе хилийта, иза АллахӀе дӀаделли ас аьлла. Иштта пайхамар доӀа деш хилла аьлла ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша новкъа волу заман чохь. И вайна Ӏама а дина цо. И доӀа ахь дахь, хьо цӀа валлалц АллахӀан Ӏалашонна кӀелахь, АллахӀан ларбарехь бу и цӀийнан охӀла. Цундела и доӀа шена, шен цӀийнан охӀланна Ӏама а дина дар дика ду. И доӀа Ӏеламнаха хӀун боху кхин? Хьайн чуьра хьо араваьлла дӀавоьду заман чохь хьо новкъа ваьлла воьдуш валахь, я цхьа гӀуллакхана ара а ваьлла чу вогӀур волуш валахь, дичи дика ду иза боху. Более того, оьрсийн маттара аьлча, ахьа и доӀа хьайн даьхнина дан йиш йолуш ду. Хьайбанаш хуьлийла иза, машен хуьлийла иза, цӀа хуьлийла иза, муьлххачу хьайн даьхни дуй, цунна дан йиш йолуш ду иза. АллахӀан кара лардан дӀаделли ас хьо, аьлла, и доӀа дар дуй, иза муьлххачу хӀуманна дан йиш йолуш ду бусулба адамо. Цундела и доӀа шена Ӏама а дина, и доӀа шен дахарехь лелийна волчунна цуьнгахь хаза нехан санна боккха пайда карор бу. Дала тавфикъ лойла вайн. والحمد لله رب العالمين.